Wel, dwi yma ar lan y Menai, a sy'n ddarn iconig o ddŵr, ac yn le ofnadwy o bwysig i ni yma ar Ynys Môn, ac hefyd i'r bywyd gwyllt. Mae'r Menai'n cael ei ddefnyddio gan nifer o bobl. Mae yna bysgotwyr yma, mae yna gychod hwylio, mae yna ribrides, mae yna jet skis, mae yna paddlfwrddio, mae yna bobl yn nofio yma. Da ni'n mwynhau gweld bobl yn mwynhau y Menai, a mae hyn yn bobl lleol ac ymwelwyr hefyd. Mae yma i bawb, dydy. Ond beth da ni wedi weld dros y blynyddoedd dwytha ydy'r defnydd cynyddol sydd yma o'r Menai, a'r heria mae hynny yn ei ddod yma. Mae yna gwynion, a da ni'n ymatab i gwynion hefo'n rhandalwyr. Ac un ffordd da ni wedi ymatab ydy eistedd lawr hefo bobl, gwrando ar adborth a dod ymlaen gyda cod ymddygiad i ddefnyddio'r Menai i fynd ymlaen i'r dyfodol. A felly dwi'n gobeithio fydd hwn o fantais ac o les i pawb gael mwynhau, a dyna dyn ni eisiau gweld pawb yn wneud, ond mwynhau'n gyfrifol. So working with our partners, we've come up with a code of conduct for safe enjoyment of the Menai Strait with 5 key areas. So first of all, respect. Respecting the surroundings, slipways, wildlife and other water users. Speed. Operating and observing the signpost speed restricted areas and being mindful of launching points and areas that's been noted on the map. Wake. Keeping wake to a minimum to respect the wildlife and other users. Noise. Excessive noise can disturb wildlife and the enjoyment of people living along the Menai Strait. And finally, enjoy. If we all follow the guidance, respect each other and the wildlife, we can enjoy the Menai for years to come. Diolch am wylio. Os am gopio'r daflen, mae chael ar wefan y Cyngor Sir ac ar hyd y Menai ar wahanol llythrfeydd. Diolch.